Bang, Anis punya ide nih. Ide apa, Nis? Gimana kalau kita sahur bareng? Belum pernah kan sahur bareng sama Anis? Boleh tuh, boleh. Ah, enggak. Apa-apa sahur bareng, enggak, Nis. Jangan, enggak. Cih, emang kenapa, Be? Ini kan sahur bareng, Be. Asik benar, lu emang jadi orang sik benar. Asik benar, lu emang. Be, tungguin, Be. Be, tungguin, Be. Be, tungguin, Ji. Udah lah, Be. Kita ngopi di pos yuk. Yuk, kalau kurang ngerti. Yuk, ayo. Tadi, ih. Wah, pada mau ke pos nih. Ikutlah. Aduh. Jadi nggak Tut ngopi? Itu jadi, Be. Mana kopinya, Tut? Tuh lu beli sono. Tapi Tut. Tapi apa? Tapi ini, Tut. Tapi apa? Ini tapi ini. Oh iya, gua lupa, Be. Nih, gua ada duit 4.000. Lu beliin kopi sama rokok setengah tuh. Gimana caranya tuh? Tut, ini gua juga Tut yang ngutang. Atuh iya, lu tambahin. Nggak punya pikiran amat lu, buset. Lu yang ada pikiran amat tua bangka. Lu. Tuh, sono beli, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Subhanallah, Anis. Bening bener kayak bihun rebus. Ah, Bang Gendut mah bisa aja. Masa Anis disamain sama bihun rebus? Atau abis apa? Masa ubi rebus? Burik dong. Ih, Bang Gendut mah. Ih, bener. Bang, TB mana? No, abang suruh beli kopi ke depan. Oh. Ini Anis malam-malam mau layap ayah. Orang nongkrong pulang. Ih, atuh Anis bete di rumah terus. Cari namanya Bang Eko ntar. Ih, Bang Eko ini bodo amat lah. Cih, nantangin. Ih, biarin. Iya. Dari tadi nanyain si TB mulu. Emang demen sama si TB? Enggak sih, Anis mah nggak ada perasaan apa-apa sama si TB. Masa? Iya Bang, nggak ada perasaan apa-apa sama si TB. Kan Anis pertama kenalnya sama si TB. Oh iya juga sih ya. Tapi masih ada kesempatan nih buat abang nih ya. Ih, Bang Gendut mah bisa aja, dasar buaya. Ih. Cih. Iya. Bener ada si Anis ono kuis kentut berduaan. Si kayak bener tuh anak. Wah lu. Bang, mana si TB? Si TB lagi aja cariin, kan udah lah abang di sini nih. Bekentut. Apa-apaan berdua sama si Anis, gue beli kopi sama berduaan yang kenakan lu. Cek, apaan lu orang si Anis nyamperin ke gua? Anis ngapain di sini malam-malam, ha? Mana pulang? Atuh Anis bete TB. TB jangan salah paham dulu. Bang, dengerin orangnya kalau ngomong. Ngopi. Nih biar nggak jelek ngopi cepetan. Ikut betus lu. Maaf, gue lah namanya manusia. Bang, Anis punya ide nih. Ide apa, Nis? Gimana kalau kita sahur bareng? Belum pernah kan sahur bareng sama Anis? Boleh tuh, boleh. Ah, enggak. Apa-apa sahur bareng, enggak, Nis. Jangan, enggak. Cih, emang kenapa, Be? Ini kan sahur bareng, Be. Lah, lu berduaan, gua nggak diajak. Ah, Be, janganlah. Ah. Atuh TB juga kan ikut. Tuh, dengerin makanya kalau ngomong. Ngomong makanya. Iya, boleh dah, yuk. Terus gimana nih? Nanti jam 3 kita kesini lagi bawa makanan dari rumah, terus kita makannya di sini. Oh, ya udah tuh. Ya udah yuk kita pulang. Yuk, yuk. Lumayan. Aduh, jam berapa ini? Anak-anak udah pada nungguin belum ya? Mana belum masak lagi. Hah, udah jam 3:30 lagi. Aduh, gimana ya? Gimana ya? Udah. Aduh. Untung aja nasi mau udah ada. Wah, ada telur nih. Udahlah, masak telur aja lah. Aduh, mana lagi teflon? Untung aja. Wah, si kentut kesana selama lagi. Ah, keburu subuh ini mah gua nungguin dia. Widih, anak mau udah di sini. Lah, mama tuh datangnya. Atuh aja rebe jalan jauh, lah. Lah lu ayam tuh. Waduh, ayam gua mah. Enak aja tuh. Jadi lah lu apaan? Saya komplit punya gua mah. Coba gua tempo. Buset, nasi doang ketumpro. Mana apa lo aja tuh be, kayak pensil ini. Ya sudah. Oro. Katanya anak kesayangan emak. Gimana ngering bangunin mah gua. Payah tuh. Duh, nempel lagi telur. Aduh, gimana lagi nih telur? Ini guys, gak mau ya? Untuk gua tut. Gua tidur dulu tut ya. Sama gua juga ngantuk ini. Piring mana piringnya? Aduh, siangan deh ini mah. Ah, siangan dah ini mah. Duh, untung aja nasi mah udah matang. Coba belum matang mah. Aduh, anak-anak udah pada nungguin lagi. Kasian. Lah, pada tidur. Bebe, bangun. Bang, bangun bang, sahur bang, bangun. Anis lama sih datangnya. Tahu, lama benar. Atau gimana ya, kan tadi Anis sudah masak alarm, terus HP-nya mati, jadinya Anis lupa. Itu, lalu apaan? Tuh, lihat aja tuh apa. Aduh, wah, telur doang. Kagak ada yang semoga jasa kata gua mah. Aduh. Ayo makan tuh. Ayo makan ya. Udah ya. Dulu, doa dulu. Udah bang, pimpin doanya bang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Amin. Ya. Ajan. Ajan lagi. Gimana bang ini bang? Makan nggak? Makan sendiri tuh. Lu sini, stop lama. Ayo pulang tuh. Ayo. Di atau gimana udah kesiangan sih. Tinggal sendirian gua. Udah lah, gua pulang aja lah. Bang, si Tebong, si Tebong ngapain di sini? Asik benar, lu emang jadi orang sih benar. Ya bener lu. Wah.